Manipur State akesung aputhak sodak pen APHLC asong pen kachesong pon. Sarihuti English LP School aphan boundary wall nangkimpi tha pu headmaster ahin pen choningri padopon. All Nilip Youths pen patirpi ponsi HSLC lapen HS ke-un atum aphan karcho pon. Kardom, Nilip birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arju pon-ik tha. Manipur State akesung aputhak sodak pen APHLC asong pen kachesong pon. Democracy long live! We demand justice! Justice, justice! We demand justice! Justice, justice! We demand justice! Justice, justice! Karbi Kuki bhai bhai! Bhai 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 bhai! Karbi Khasi bhai bhai! Bhai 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 bhai! Karbi Khasi bhai bhai! Bhai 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 bhai! Karbi Khasi bhai bhai! Bhai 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 bhai! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! We demand justice! Justice! Kongpo niphai 12 arni porphai 11 apor pen Ru Semson Sing Ingti amir biri achatai Diphu along Manipur State along alam ke aputhak sodak pen IAS retire J I Kathar pen japonsi APHLC asong pen sodak pen kachesong pon. Manipur State along alam ke keklang lake atumi pini kalilo. Kedamtang Aru niphai 3 arni pen non an achiklo jon thom plengtanglo. Bonta Central Government mate BJP a-government pen thang alamthe non puan ta arni anta kangsaidun kavedet ajoine pini an lapuson Manipur State along soluk sodak do nangkoklo pusi APHLC asong pen akoi pipon. Pini bangso sodak pen kachesong along Karbi, Kuki, Hmar, Rengma, Dimasa akhei do-an chingrumsi pini bangso kachesong asai kedengpon pusi rat athengno pachinipon. Many people gathering here. So what are the main reasons that people are gathering here? Will you kindly speak about it? Okay. So first of all, we'd like to thank APHLC to which has organized this platform. So we all have gathered here, like, in relation to the, you know, the situation right now in Manipur, which has been ongoing since past 2 months, and the government, there is no resolution taken yet from the government side. So we are here to oppose, you know, the government. Like, they have not been taking any, you know, proper outcome on the issue. So regarding that, like, we have also recently, like, the government, we all have the government, we have the government, we have selected the government to protect its people, and it has not been able to protect its citizens. Like, the situation in Manipur right now, which is like, it has come up to a heinous crime. Like, we all must have seen in social media platforms the, like, what has happened to those two women. Like, that was, like, inhuman, brutal, like, such an act, like, it was only done because why? The government has been silent. The government has been silent and has not been able to take any proper resolution. And that incident has happened in Manipur, in the state of Manipur. But if the ignorance of this government, if it continues like this, then it can happen that such an incident can happen anywhere else in other parts of India, especially Northeast as well. So therefore, we have gathered here to strongly oppose why the government is not taking any action, the central government. So is there any message you would like to give to the central government? Yeah, so, like, as mentioned, we would like to appeal, like, the government to take an immediate action, like, this, stop this, you know, the issue currently which is going on, because so many families have been displaced, so many churches have been burnt down, and people have been displaced. So therefore, like, it has affected strongly the normal life of the human being. The schools, colleges, like, nothing is being run since past 2 past 2 months in the state of Manipur. Therefore, we appeal to the government, like, to come up, like, take a resolution, like, whatever the demand could be from like, any community, like, but then, so we want the government to take an immediate action and stop this issue of violence. Oh, kachingrum nangkok abang ke lahenlo. Ilitum theklonglo, Manipur along non chiklo jon ni ta keparthulo, 100 days keplengpo. Haladak suluk sodak kedo. Dei, hem me kachechai pen chenglok, kachepathi pen chenglok, muluk lok kethi, rat lok kethi hadak tribal atum pen chenglok. Bang 100 lekailo. Sita pini arni ilitum theklonglo, Prime Minister of India, dei, kachekronglo, Prime Minister of India Narendra Modi pen thang a-step nangdengde. Lapen ilitum theklonglo, Manipur a-Chief Minister amat tame, haladak tame thangta la khei atum aphan, khei ni, khei ko-an ma kedo la aphan peace kevanji aphan, ka-restore ji aphan, latum thangta bor-i-e. Ame si kekaithu si patanthu ong-ong. Lason thakthaksi ilitum ladak NEDA chairman Himanta Biswa Sarma tame haladak dam pen sita thang peace kevanji alam restore ji aphan thangta itum theklongle. Lasi la ka-condemn aphansi nelitum dak dopon do labangso dharna. Kedo nangkok abang ke non het jong itum ketheklor kaphere meme abang ke Kuki aingjir bang hini atum aphan ape ari phlok-et pen areng angse kapadam. Lapen laso angbong haladak akeheno atum, la keklem keheno atum ar ingjir aphan tovar along tame kachinek pon, kahulu pon, ilitum theklonglo. Lahai abang ke theklong pensi nelitum labangso dharna abang ke ka-condemn aphansi nelitum kedo. Government totally failure lo, lasi Manipur along president rule parjap nangpo, laso ka-demand aphansi nelitum dak pini memorandum kipi pen chenglok, lapen Kuki atum ingjir pen chenglok, Kuki arat atum, lapen dak Karbi Anglong along kedo a-tribes atum an pini tongsekot vangtong-edetlo, sita birta nangpi ateng ke alangtum ta vangbomlo pusi nelitum birta longponlo. Lapen ong-o ke Karbi atum ladak APHLC arat atum ta dak dolo. Lalo. Exactly la nang, lake nangtum kejong ahokvek alamlo, neli kaningjepo pulo. Athema 70 days nangne peace ka-restore ji aphan ke, dei, ilitum kaprek kaprek along ta kaprek kaprek incident dolo mati. Sita itum 70 days nangne, dei, keklemji aphan. Lasi labang ke total ignorance North East atum aphan. Central government atum North East aphan nangkelang remlo, lapen nangkahon pon kangtung telo pu abang ke angthek lang-etlo. Itum Karbi atum ta ko-ansi kepho phelang. Sumila Ronghangpi aphan akereng kereng me kaichok. Nang anta justice pi thekthe. Ningkan hini bak do-etlo bodi. Nang justice pi thekthe. Justice ke kopilo? Sumila statue achiso parjap lok latong justice lo ma? In the name of Sharmila, chek a-school hop roi roi latong justice lo ma? Lake nelitum bahari a-question si nelitum pini dokoklo. Lapen Manipuri, non Manipur along labangso incident det pen ke dak Karbi Anglong tame lasonthot incident derdepin pen nanglerok-i. Labangso government jongsi dobom tangte, laso kaphere si nelitum abang ke condemn lo lapen Manipur along abang ke central government atum step ke-en abang ke immediately president rule parjap nangpo, peace kai ateng restore nangpo, lahenlo. Labangso hadak Manipur along la khei khei kacharvo, laso a-root cause nanglitum pen kethek damlong? Neli ketheklong abang ke kecheng ke ilitum theklonglo ke dei. Kuki atum abang amethang right si kachehang. Itum dak democracy pubomlo ke dei. Democracy along ke rights kechehangpo. Haladak Kuki atum abang inglong ari ari si kedo. Halatum aphan tame thang facilities kipiponpe theklonglo. Lapen roads tame kadokave kedo kadore thepiklo. Lahai hui si alangtum ta administration kachehang ke dei. Lake hang pujok ta. Kareng neng ke ante kadokave ta hangbomlo ke. Non Nagaland along ENPO atum ta separate administration kehanglo. Lapen non June 30 arni si Government of India pen bang chingkipo ke dei ENPO atum aphan ta. Latum ta bang rights chehanglo. Nagaland state do-etlo. Kopi apotlo rights kechehangthu ENPO atum? Lake bang ta hala punom pali un-edetpo si kechehanglo. In the same case in Manipur, haladak ta tribes atum anke valley along ave, hills area si surrounding, almost 80% of the land mass ke lake tribes atum ansi Kuki pen chenglok kaprek atum si bang do. Haladak administration kipi ke kopilo kheno ke. Lahenlo ke dei. Meitei atum ta latum ta bang isi aphrang ke itum Mongolian ason a-race. Latum tame bang kopine ST demand ta kaprek ke dolo. Ta latum ta chehanglo ke, kopilo kheno ke. Laso angbong government si langdun nangpo ke dei. Lasi totally government a-failure. Karbi Anglong Diphu pen Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Sarihuti English LP School aphan boundary wall nangkimpi tha pu headmaster ahin pen choningri padopon. Nilip MAC constituency keparlo Nilip Development Block asai hem pen kahelo kilometer 9 bak kahelo inglong Sarihuti English LP School ahem along aphan boundary wall pen chenglok ason ason kachingthur avarsai nangpipon tha pusi kachoningripon. Inglong kedo rat atum aphan toklang ahin kethek keredunji aphan kangthurponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang Sarihuti English LP School kimpilo. Labangso lo kacharli atum penang an ke komane ke doctor nangmanlo, komane ke sorkar avoreng asai chepalongdunlo, komane ke hem asai chotiki asai choklemdunlo, komane ke akethe kethe officer nangmandunlo. Labangso Sarihuti English LP School along thanbang Rilipson Bey ahin pen nangkethandun ke dak ke voter kejok adim mate polling center pinak lapen non ke thoi pen inglong mate Chokihola pen Borpung, Borlangso lapen Tarapung kacheleng ta laso tovar si kacheleng rintilo. Lapen osomar atum class dobom ahut gari motor kacheleng kepachat ahut mo kopine kesung chetonglok na pu lasi Sarihuti English LP School boundary wall nangkimpipon asonte nelitum joike pu pusi headmaster Rilipson Bey pen nangpachinidun. Lasi school ahem mesen pen asai keklemponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi atum Karbi Anglong lo kacharli kachepachihungji lapen kangthurponji aphan mate quality education kadokave lo kacharli klimsomar atum aphan ason ason mid day meal, uniform lapen lo kacharli ahem kepabat asimbon kipi kepajer ahin anatthu ning kebenai abangphu atum lo. Lasi prapjin pen nelitum kachoningripon ateng pen sai dengponvekji pusi ning theklong pen choningripon. Ke Langpara, Kalianipara isi arong dokok, adon dokok amatsi, halapu si dam nangkok, lang the lang pleng. Dak ke pine uniform pine vang ma vang nangli ma? Uniform ke vang. Nangli. Seta la class 1 pen ansi vang chol, pusi dak ke class 1 osomar avedet amatsi non kang avedet. Mid day meal kan na? Mid day meal ta kedamtang ke inut apharman ave, lasi nelitum ahut pen tun, ahut pen ke la biscuit kopine lapuson si nelitum pi. Nangli bom de. Nangli bom. Te dak nangtum keduk kesung pilo? Nelitum keduk kesung abang ke lahenlo la, atheke la school abang boundary wall abang kenangsot binong. Atheke non pu inglong havar ta laso pu pensi gari motorcycle kadokave ta cheleng, anke ladak abang ke ako la isi abang ke polling center lo dak ke. Lasi la boundary wall abang ke nelitum kenangsot pusi kali pachini. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. All Nilip Youths pen patirpi ponsi HSLC lapen HS ki-un atum aphan karchopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School along Jakongpo niphai 12 arni adap porphai 11 malom pen karcho ajaimek pangchengpon. Nilip ahavar along kadokave sorkar lapen private high school hum kep do lapen higher secondary ihum do. Laso angbong pen pining henlo pass percentage kemenei lapen phan 85% anke pining henlo satlang ketok pen ki-un aphai keme pusi All Nilip Youths pen karcho ajaimek ahut chethanpon. Alohi sarpo aman pen Boson Rongphar, Principal Deopani College lapen Paphangjan alohi Bison Rongpi, Principal Longmirjeng College, Dentaghat anparta manpeng alohi Jackson Milik, rat sai klembang lapen IGSSS mate Indo Global Social Service Society officer atum chetongdunsi mesen pen osomar atum kacharli amo anat kepaprangdun thekji lapen lo kacharli pensi pirthe karjapdun thekji pu ninglut chok athon roklok alamthe than chimungpon. Isi Nilip aphan kachehok meme alam abangke UPSC lapen NEET ki-undun atum ta chetongdunsi ning kirungpon alamthe jaidun. ANY chairman pen pherangke athengno kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Nilip aphan ke kepanung binong lapen Nilip aphan kanghon kangjinso ave puta koipipon. Athema ANY pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Nilip along lo kacharli osomar atum karchoji along nangcherapdun tha pu kachiningri alam ta lama rekhokponpe. Laso pen ajok theklongdaklo Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip arat aphan kelang kepangkre do pame puke. Atheke kedamtang Dholalangso LP School along tomon kethe pen ajok school hem thengpi babrai bench desk anta heno-etsi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM aphan pinpur arlo pidamlo. Sita pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen thangnat asai kedengdedet kening duklo puta pherangke athengno Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip arat aphan kepangkre apot ning keduk alamthe chepaklangpon. Tarik 22 July 2023, dak Chokihola Higher Secondary School Cultural Hall along jitu All Nilip Youth atum chepahemphu pen pining 2023 ningkan HS lapen HSLC kepass atum aphan alangtum ongdung result keme ketheklong pen pini felicitation cum career guidance pu program biponlo. Si lasonlo neli mangkang along alangtum observe lo, school hum kep am dolo, Panjan High School, Merabeti High School, Chokihola High School, Assumption English School, AG Grace School, Dokhra Hedi School, Presbyterian Mission English School, Koilamati, Mount Carmel School, Koilamati, Arlong Rupat High School. High School hum kep dolo lapen Higher Secondary, Chokihola Higher Secondary ihum dolo. Si kadokave ketok, exam ketok aphai abang alangtum longponlo 444. Lapen kepass atum abangke 378. Kefail abangke 56 vetlo. Pass percentage overall abangke 85 percentage abangke pass percentage longponlo. Lason result keme ketheklong pensi alangtum pini laso program bilo lapen ongdung student atum nangchetongdunlo. Si ladak pen ketheklong abang lalo, labangso youth atum kethekji aphan lapen alangtum angsong kecharli aphan akacherok tok abangke nelitum thekponlonglo. Si alangtum aphan best wishes pilo, alangtum akangtui angdeng ansose kecharli thekji aphan alangtum aphuthak arnam hirjume peduna. HSLC lapen HS satlang ti atum aphan karchopon lapen career guidance program nelitum ponlo. Labangso program along nelitum manpeng alohi sarpo mate chief guest chopha pon do. Nelitum chopha pon lake B Rongphar, alangli principal of Deopani College. Lapen ke puthot dothulang nelitum kachopha pon guest of honor Dibison Rongpi akehai, alangli ke principal of Longmirjeng College, Dhentaghat. Lapen puthot nelitum chopha pon dothu invited guest Mr. Jackson Milik, social worker cum excise officer. Alanglitum si pini labangso amei along nangchetongdun pen students atum aphan jumesen jumesen alam than tekanglo lapen ke career guidance aputhak sitame alam ke tekanglo. Lasi pini labangso aprogram along school kep an nangchetongdun do lapen ke higher secondary students atum pini nangchetongdunlo. Lapen ke labangso a career guidance along students atum aphan ning kethek lalo, alanglitum akai along kemeji aphan kecharli ko-ansi importance ma lahai aputhak alanglitum chini ponlonglo pusi nelitum ahin pen the ponlo. Pini bang ko-an chetong pon student ma? Pini students loksi 150 sose a students ke pini chetong ponlo. Tangte nanglitum labangso program mate ajai mek kepachun ponji aphan nanglitum la ini pen kopi step kedeng pensi pini labangso ajai mek kepachun ponlo nanglitum, mane kaprek kaprek pen nangcherapdun do ma? All Nilip Youth pen labangso asai kedeng ponlong ahokpet ke lalo, penang an aning kimi pen nangkacherapdun atum do, Nilip along kaike Nilip nangkachinghon abang atum sitame amen ke neli jongpon pelo, puvoiphit sitame ningmi pen lapen aning kimi pen ningmi ningdo nangcherapdun lapen ke well wishers atum nangcherapdun do, lahai pen ajoksi nelitum pini labangso asai pachun ponlonglo. Tangte la nanglitum non la pini abang ke la felicitation cum career guidance pulo, non kevangjilang arni jasemet itum Nilip ariso ejang lo kecharli atum aphan nanglitum la All Nilip Youth pen kopipi ajai mek alangtum apharman deng ponjilang kevangjilang arni? Ahoklo, itum pirthe non along ke kenangsot ke kaprek thangta kali, kecharli henlo kenangsot. Lasi pining an abang ke nelitum nanghumeme mate ning charongpik alongsi dolo, athe pulo mo pen theklonglo je Nilip along students atum kefail ke kompik anlo, bang phokep ra throk nang avelo. La-an angbong exam pidun pen pute chingthurpik anlo. Lasi nelitum All Nilip Youth pen akemang ta lalo, alanglitum aphan nelitum tangka maha pen ke nelitum rapdun un-edet tahai. ahokpet abangke dak nelitum kedo-o ameten ave. Lasi nelitum mo pen pubomson awareness program dengpiji lapen ke career counseling lahai along abangke nelitum kaiketa alangtum aphan ready lo lapen lahai abang aputhak abang nelitum piponji lapen non kevangji aningkan aphan kachesik mek atum aphan sitame nelitum coaching piponji. All Nilip Youth ahin pen. Chokihola pen Anil Sonrongphar report, North East Karbi Live. Tang pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.